Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Жәлар реизара адепутатцәа аинформациа координациатә центр аиҿкаара иақәшаҳаҭхеит. Апарламент аҟны ирыдыркылаз ақәҵарақәа ҳанҵамҭаҿы. Имҩаԥысит Аԥсны аиҳабыра реилазаара аилатәара. Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы ирылацәажәеит ҳаамҭазтәи аԥсуа ҟазара апроблемақәа рызҵаара. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Реизара асессиа изаамҭанытәиу аилатәара. Адепутатцәа алацәажәаны аратификациа азыруит Аԥсни Урыстәылеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа еицырзеиԥшу аинформациа координациатә центр аиҿкааразы аиқәшаҳаҭра. Амш хәаԥштәаҿы иқәгылан иара убас егьырҭ азҵаарақәагьы. Ажәабжь ацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсни Урыстәылеи аҩныҵҟатәи аусқәа рминистррақәа рыбжьара аинформациа координациатә центр аԥҵаразы аиқәшаҳаҭра напы аҵаҩын 2017 шықәса лаҵарамза 18 рзы. Убри анаҩс иара атекст аԥсахрақәа алагалан. Аиқәшаҳаҭра аҵыхәтәантәи апроект адепутатцәа ирыдигалеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр Аслан Кобахьиа. Было совместное заседание двух комитетов, комитета по обороне и комитета по международным отношениям, где тщательно данный проект рассматривался. Центр осуществляет задачи по организации обмена оперативно значимой информацией с правоохранительными органами Республики Абхазия и Российской Федерации, а также по ведению необходимых оперативных и криминалистических учетов, по формированию и ведению специализированного банка данных об организованных преступных сообществах, противоправная деятельность которых затрагивает интересы Республики Абхазия и Российской Федерации. Аинформациа координациатә центр аусура аиҿкааразы ргәаанагарақәа рҳәеит адепутатцәа. Рауль Лолуа иазгәеиҭеит аиқәшаҳаҭра уажәтәи авариант азы абжьыҭара дшазыхиам. Должно было быть заключено ещё одно соглашение о софинансировании Российской Федерации расходов на поэтапное повышение материально-технического обеспечения органов внутренних дел Республики Абхазия, денежного довольствия и социальных гарантий работников органов внутренних дел Абхазии. Без этого соглашения создавать ЭКЦ смысла не вижу, так как сегодняшнее состояние нашего МВД не позволит им эффективно взаимодействовать. Анаҩс аинформациа координациатә центр аиҿкааразы имҩаԥган маӡалатәи абжьыҭара. Уи иабзоураны еилкаахеит 23-ҩык адепутатцәа аиқәшаҳаҭра адгылара шарҭаз. Жәҩык мап ацәыркит, ҩыџьа рҽааныркылеит. Абас ала аиқәшаҳаҭра аратификациа азыруит апарламент аҟны. Адепутатцәа иара убасгьы Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа хазы игоу ркатегориақәа ахәшәқәеи амедицинатә лыхымҭақәеи рыла реиқәыршәаразы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра аратификациазы азакәан рыдыркылеит. Агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа иажәақәа рыла, ари аиқәшаҳаҭра аҳәаақәа ирҭагӡаны, 7000-ҩык рҟынӡа ргәабзиара аиҭашьақәыргылара иақәхарџьхоит 50 миллион мааҭ инарзынаԥшуа. Ари аԥара аужьхоит Урыстәыла ҳреспублика иазыҟанаҵо афинанс цхыраара хыԥхьаӡара аҟнытә. По этому соглашению Минздраву предлагается в течение 6 месяцев подготовить регистр инвалидов. У нас их порядка 7000 человек. Мы окончательно подготовим регистр для того, чтобы к сентябрю месяцу, как предполагается, в сентябре месяце будет рассмотрение данного соглашения в Государственной Думе, после чего мы можем представить свою заявку на соответствующий квартал для обеспечения этих граждан препаратами. Асессиа аилатәараҿы убасгьы иаԥҵан апарламент бжьаратә комиссиақәа, Урыстәыла Аҳәынҭқарратә Думеи Афедералтә Еизареи аус рыцуразы. Адепутатцәа иара убасгьы ақәҵара рыдыркылеит Урыстәыла Аладатәи апарламент ассоциациа ашҟа Аԥсны Жәлар Реизара ахаҭарнакцәа ралаҵаразы. Апарламент ақәҵарала Игор Зарандиа дҟаҵоуп Аԥсны абжьаҟазара ӡбарҭа ахантәаҩы лхаҭыԥуаҩыс. Дениза Гергиаԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа имҩаԥысит Аԥсны аиҳабыра реилазаара аилатәара. Аминистрцәа ирыдыркылаз ақәҵара инақәыршәаны, атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба ишҟа ажәалагала ҟаҵоуп Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара ареспубликаҿы инхо Урыстәыла атәылауаа ихымԥадатәу амедицинатә гаԥса рыҭареи амедицинатә цхыраара рзыҟаҵареи рзы аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩра. Аилатәараҿы убасгьы ирылацәажәеит егьырҭ азҵаарақәа. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Аԥсны аиҳабыра реилазаара аилатәара аартуа аԥыза-министр Беслан Барцыц иҳәеит, изхәаԥшраны иҟоу 31 зҵаара зегьы рхатә ҷыдарақәа шрымоу. Иахьатәи ҳаилатәара аартуп ҳәа иазаҳԥхьаӡоит. Иахьа амшхәаԥштә иарбоуп 31 зҵаара. Ҩыџьа аминистрцәа иахьа Жәлар Реизара аилатәара рхы аладырхәуеит, агәабзиарахьчара аминистр, аҩныҵҟатәи аусқәа рминистри. Аилатәара аусура ҳалагаратә алшара ҳамоуп. Аминистрцәа реилатәараҟны иахәаԥшит ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр ихаҭыԥуаас Геннади Арӡынбеи Александр Гәлиеи ҿыцны реиҭаҟаҵара азҵаара. Аҩыџьагьы ари аусбарҭаҿы ихандеиуеижьҭеи акыр ҵуеит. Рааԥсареи рџьабааи даараӡа ирацәоуп, акырреи рылшареи макьана даараӡа ирацәоуп, агәыӷра сымоуп, ҳаивагыланы аус еицаҳуп, ҳаԥхьаҟа ишьҭоу адҵақәа рынагӡара алшараз. Бжьыҭарала Геннади Арӡынбеи Александр Гәлиеи ашәахтәқәеи аизгақәеи рзы аминистр ихаҭыԥуаас иҟаҵан. Ииҩыз арзаҳал инақәыршәаны, имаҵзура аҟнытә ихы дақәиҭтәын агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩ Баҭал Кациа. Аиҳабыра реилазаара анаҩстәи ақәҵарала агәабзиарахьчара аминистр ихаҭыԥуаҩс дҟаҵоуп Мактина Лакербаиа. Аԥыза-министр Беслан Барцыц агәыӷра ааирԥшит лара илымоу аԥышәа агәабзиарахьчара аиҿкаара аус аҟны аминистр изы ишыцхраагӡо. Аиҳабыра реилазаара ақәҵарала ареспублика астандарти ахархәаратәи атехникатәи хылаԥшразы ахеилак ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩс дҟаҵоуп Михаил Адлеиба. 2018 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьети иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым афондқәеи рпроектқәа аус рыдулара иалагахьеит аиҳабыра. Иахьа дара рынагӡаразы ишьақәыргылан аҿҳәарақәа. Министерство экономики должен в срок до 10 августа разработать и представить в Кабинет министров индикативный план социально-экономического развития республики на 18-й год. На основании разработанного индикативного плана администраторов доходов бюджета, таких как Государственный таможенный комитет, Министерство по налогам и сборам и другим администраторам дохода, в срок до 20 августа представить расчеты налогов и других платежей. На основании предоставленных расчетов налоговой службы, таможенной службы и других администраторов доходов, представленных Министерству финансов, в срок до 20 сентября Министерству финансов разработать проект закона и представить его на рассмотрение в Кабинет министров. Дмитри Сериков убасгьы аиҳабыра ирыдигалеит иҳәынҭқарратәым акьыԥхьтә усбарҭақәеи ателехәаԥшреи афинанстә цхыраара рзыҟаҵаразы аԥҟара. Сынтәатәи ареспубликатә биуџьет аҟнытә дара ирзарбоуп 3 миллион мааҭ. В проекте соглашения, в проекте постановления заложен механизм, на основании которого традиционные средства массовой информации, такие как печатные СМИ и телевизионное вещание, должны будут заключать договор с управлением связи средств массовых коммуникаций о получении этой поддержки. Аиҳабыра реилатәараҿы ақәҵара рыдыркылеит афымца нхамҩа арҿиареи ашәахтәқәа реизгара аиӷьтәреи еиҷаҳарала афымца лашара ахархәареи рзы. Аилатәараҿы убасгьы аԥсахрақәа алагалан ихымԥадатәу амедицинатә каԥса ашьақәырӷәӷәаразы аԥҟара. Аиҳабыра реилазаара ақәҵара инақәыршәаны, атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба ишҟа ажәалагала ҟаҵоуп Аԥсни Урыстәылеи рыбжьара ареспубликаҿы еснагь инхо Урыстәыла атәылауаа Урыстәылатәи амедицинатә каԥса рзыҟаҵареи ахәшәқәа рыла реиқәыршәареи рзы аиқәышаҳаҭра инапы аҵаиҩырц. Ари даара иус бзиоуп, иҳәеит аиқәышаҳаҭра апроект дахьцәажәо аԥыза-министр Беслан Барцыц. Планируем подписать это соглашение в августе месяце. Буквально завтра на правительстве России будет вынесено в повестку подобное постановление. И планируем, что наше министерство заключит это соглашение уже в августе вот этого следующего месяца. Поэтому считаю необходимым поддержать данное постановление. Прошу проголосовать. Кто за? Аиҳабыра реилатәараҿы аԥсахрақәа аларгалеит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатәи еибашьра актәи агәыԥ змоу аинвалидцәа есымза ирырҭо ацхырааразы. Урҭ рсиа иацҵан ԥшьҩык рыла, уи Кваранӡа Ҷыҷыкәа Мадола-иԥа, Квициниа Соломон Џьумка-иԥа, Тарнава Игор Семион-иԥа, Хагба Владимир Шамел-иԥа. Зыӡбахә ҳәоу ауааԥсыра арҭ ӷәӷәала ичымазаҩуп, зҭагылазаашьа цәгьоу ауаа роуп, иара убри инақәыршәаны, ЮНФП инаркны ирзышьақәҳаргылоит абри ацхыраагӡа 10 000 мааҭ ҳәа. Ианарзанӡа 18 шықәсанӡа ҳаԥшӡом, абри июнь ианҳаҭахоз ақәҵара иануп, убри инаркны аԥара рзоужьра ҳалагоит, ҩыза алшара аҳәынҭқарра иамоуп. Аиҳабыра реилатәараҿы убасгьы ақәҵарақәа рыдыркылеит амшхәаԥштә ирзарбаз азҵаарақәа инарықәыршәаны. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны Ахада ихаҭыԥуаҩ Витали Габниа Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеран Павел Орлов данҭаха ашьҭахь ианашьаз Леон иорден рнапаҿы ириҭеит Орлов иҷкәын Виачеслави имоҭа Александр Сергеи-иԥа Орлов-Кречмер. Иахьа Гал имҩаԥысит аимакқәа рыҟалара алмыршаразы 50-тәи аиԥылара. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра аофициалтә саит излаанацҳауа ала, ирылацәажәеит ашәарҭадара алыршаразы аимадарақәа рызҵаара. Аԥсны аганахьала аиԥылара иалахәын ареспублика аҳәынҭқарратә шәарҭадара амаҵзура ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Владимир Арлан еиҳабыс дызмаз агәыԥ. Анаҩстәи аиԥылара амҩаԥгара азгәаҭоуп сентиабр 19 рзы. Аԥснытәи ашьхақәа рҟны дышныҟәоз, ихабар ыҟамкәа дыбжьаӡит Москватәи аобласт ақалақь Раменское аҟнытә иааз Андреи Лихачев. Ареспублика аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра апресс-маҵзура излаанацҳауа ала, иара хықәкыс иман Ԥсҳәынтәи Ҵабал днеины ишьҭахьҟа дхынҳәны Аҟәатәи агидрофымца станциа ала албаара. Иара аҩныҟа дхынҳәыр акәын ииуль 22 рзы. Уажәы аԥшааҩцәа еиуеиԥшым ахырхарҭақәа рыла ишьҭоуп дахьыҟоу аилкааразы. Дырмит Гәлиа иҩны амузеи аҿы лассы-лассы еизалоит аҟазареи алитературеи знапы рылаку ауаа. Дара рылацәажәоит Аԥсны акультуреи адоуҳаи ицәырырго азҵаарақәа. Уажәтәи аиԥылара азкын аԥсуа профессионалтә ҟазара ҳаамҭазы иацу ауадаҩрақәа. Атема иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥхьатәи азҵаарақәа азкын амузыкатә ҟазара. Аилацәажәара иалахәыз аҳәынҭқарратә хортә капелла анапхгаҩы Нодар Ҷанба иазгәеиҭеит, Аԥсны иҟоу еиуеиԥшым амузыкатә коллективқәа рыбжьара аимадара шрыбжьам. Иара мызқәак роуп иҵуа амузыка ахырхарҭала ахортә капелла анапхгара аиҭоижьҭеи. Аха уажәнатә еиликаауеит ари апроблема аҽарӷәӷәар шалшо. Иара убасгьы ҳаамҭазы Аԥсны амузыка иадҳәалоу апроблемақәа ртәы дазааҭгылеит. Асимфониатә программақәа ҳарҳәоит ҳәа иаҿуп, аха баша бзиа изымдыруа изы уи дазыӡырҩуазар ҟалап, аха еиҳарак аинструментқәа, аоркестр, асимфониа ануарҳәо, асинтезатор арҳәаны, ҩба-хԥа скрипка ацҵаны са сзазыӡырҩӡом хаҭала. Уажәы ани аԥсуаа иаҳтәуп азы снеины сазыӡырҩуеит, акәымзар, егьыс тәым ҳәынҭқарраҿы анс иҟоу еиԥш сазыӡырҩӡом, хымԥада. Аилацәажәараҿы иазааҭгылеит телехәаԥшрала аопереи асимфониеи ирызкны аԥсуа бызшәала адырраҭарақәа рциклқәа аҟаҵара шалыршатәу. Уи иаразнак ҳакультуратә ԥсҭазаара ианымԥшыр залшом, иҳәеит Аԥсны Ахада иаԥшьгаҩ Владимир Занҭариа. Иара убасгьы иазгәаҭан, алитература аганахьалагьы иҩуа аҿар рацәахо ишалагаз. Урҭ рацәаҩны иахьцәырҵуа угәы иахәартә иҟоуп ҳәа азгәеиҭеит аҳәынҭқарра ахада иабжьгаҩ. Иаҳҳәап, иара апоезиа, алитература, нас аҟазара еимадоуп, иузеилыхуам. Иахьа Анцәа имчала ҳшәон ҳара аҿар цәырымҵыр иҳаԥсыхәои ҳәа, еиԥҟьар, џьара ҳаклассикцәа дуқәа рпоезиаҿы, рпрозаҿы еиԥҟьар, иҭыкка инхар иҳаԥсыхәои шаҳҳәоз, иара Анцәагьы ибоит, аԥсуа дгьылгьы гәамчк амазар акәхап, ажәҩангьы абри иабзоураны еиҵагылт. Астолгьежь аҿы иазааҭгылан аҳәынҭқарраҿы акультура аҭыԥс иааннакыло, хаҭала атеатрқәеи ацәыргақәҵақәеи ртәы ҳҳәозар, урҭ ирҭаауа ахәаԥшцәа рахьтә иныҟәацроуп иныҟәо ҳәа азгәаҭан аилацәажәараҿы. Убри аан иалкаан атеатрқәеи ацәыргақәҵақәеи аҿиара амҩа ишану, аха иҵегь ауаа аҟазара радыԥхьаларазы акультуратә усмҩаԥгатәқәа еиҳа ацклаԥшра аҭара шаҭаху. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Леон Адлеиба, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра алаҳәара ҟанаҵоит Гагратәи алицеи-интернат аҟны алгебреи, афизикеи, абиологиеи, ахимиеи, аинформатикеи рзы арҵаҩцәа шырҭаху. Ауалафахәы иартәоит 20 000 мааҭ. Арзаҳалқәа рыдыркылоит Аҟәа алицеи-интернат, иара убасгьы Гагра араион аҵараҟәша аҟны. Аҟәатәи аӡыканал анапхгарра адырра злаҟарҵо ала, аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара инамаданы, ииуль 27 ауха инаркны, ииуль 28, 21 сааҭынӡа аӡырыжәтә аанкылахоит Ажәытә ҳабла, аҳабла ҿыц, ақалақь агәаны, иара убас ВИЕМи Алашарбагеи рраионқәа рҟны. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 20-25, ҽынла 28-33 градус рҟынӡа ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 27 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, абзиараз, ҩаԥхьа аефир аҿы ҳаиқәшәаранӡа.